Kristrún, þetta var svaka lokað skot. Já, við þurftum að vinna leikinn, þannig að ég var opinn, ég tók að vera. Já, það var fjóra leikinn, það var algjörlega búin að vera í járnum, þú skiptast á að vera yfir og undir. Já, við vorum að kleifar tala boltanum, það var bara útrúlega skrítið leikum og það bara að horfa aftur á hana því að það bara hver sótt skipti máli, hver verð skipti miklu máli. Það var bara þvílík herkuleikur. Já, mætti segja þetta hafa verið svona kærast eða leikur? Já, klárlega. Á þessum sigri halda ég ætlum að reyna að vera í topp fjórum. Ég komast í að kemna. Okay.